Biplab Kumar Deb montri okra ni achukthai yakarmani yagulo Tripura hali lagi thangka kebongnai bodol rok o pati mungno tui obo haike no kokpirkha Biplab Kumar Deb obo hai khlaika ahai khlaika hwnei kokpirkha kebo o pati mungno tui muni kothok kok swnamui tarik nangjaklaikha phiaba Biplab Kumar Deb kaisa no kok sawi thangka bodolni kahamni bagise obo hai yapri naharka bo bodol je yapri naharo abono maninai hini saka bo phiaba bini obo hai naithotok Haste naikonmani kendroni mokolo bini yakumo bari uithangka kendroni thani biplabni yakumo je belaino kwbang abo ashalo nuguino mankha hasteni lukurok aboni yagulo Haryana hai kotor hasteni BJP probari swnamjak bono aro bo bini baithani barja no kaham kwringkhe no khlai tongo Biplab Kumar Deb bini obo hai samungno nugui kendra hapang bono tebo puitu chaka hini sawi mankha aboni sokat wngui basawikha Union Ministry Standing Committeeo thai mankha Biplab Kumar Deb Haste ni puila borok je obo hai kaisa thayo barja mankha aboni swkang Haste o kunu MP o committee o thai manjakha 2023 bidhansabha chongmarini swkang tebo barja kwcham montri okrani Union Ministry Standing Committee ni chairman wngkha Brijolal o committee o Rajya Sabha ni MP wngui tongnai borok wngkha Sujit Kumar Dr Anil Jain Derek O'Brien Niraj Shekhar Pir Bhattacharya te Rakesh Singha Rajya Sabha ni MP ni logi o Lok Sabha ni MP botongo o committee o borok wngkha Dulal Chandra Goswami Rahul Ramesh Sil Raja Ameshwar Naik Gajendra Singh Patel Vishnu Doyal Ram Ravneet Singh Dr Satyapal Singh yang bukhak 2023 Haste bidhansabha chongmarini swkang kwcham montri okra no obo hai kaisa nangkukmani achukthai barja yafarkha thungrung haparo abono tui indicative hwnei wansulaikha phiaba abono tui kebongnai bodol rokno chup wngui tongkha jerok Biplab Kumar Deb no tui bengaikha a Biplab Kumar Deb no Haste ni puila borok je Union Ministry Standing Committee o achukthai mankha Video report kwcham